Kagi tura di lisaɛ. Lɛebd ad yaf iman-is amek ay yili, a sidi. Lɛebd. Qɛed iman-ik din, ɛni? Dagi ça va. Ur ttqerrib ara kan ar dagi. Ad nsipaṛi. Direct tesmer Faruq, ay. Xaṭi wagi xaṭer d lluḥ. Izmer tqerrbeḍ dagi ad neɣli. Ur ɣelli ara, ɣli iman-ik din, ad ɣliɣ iman-iw, ur ɣelliɣ ara, yeɛni xfifa. Kečč ad teɣliḍ iman-ik din. Ad ttuɣ yiwet n yiwet taluft. D acu? Yezmer akka cwiya, yezmer akka cwiya ad ɛyuɣ ad ṭṭseɣ, yezmer ad tdiranjiḍ akk ya. Ah? Ha? Tsemma kečč ma teṭṭseḍ d aksum akk? Amek? Tsemma akka cwiya yezmer ad ṭṭseɣ. Ilaq ad nebrez. Ah, mačči d abrez ad tberzeḍ akka iḍur. Tsemma yezmer ad ṭṭseɣ, dagi yezmer ad nelḥeq ɣer dinna. Tsemma bɣiɣ ad k-d-iniɣ, mer ad ṭṭseɣ, nekk ḥemmleɣ ad ṭṭseɣ mliḥ. Teqlabeḍ idis. Mačči d idis, ihi d adirapi. Lmuhim. Na. Ha, ttuɣ, ṣaḥa lɛid-ik. Ttuɣ. Uyu. Ttuɣ. Ad d-ifk Rebbi leɛqel. A winna lɛid tɛedda aṭas aya, winna qrib lɛid tajdiṭ, aṭas lɛid tajdiṭ tura winna. Xaṭi, tella yiwet lɛid tɛedda, ɣas melmi? Wallah. Lɛid tameqqrant tfuk. Mačči d tinna. Lɛid lkulira. Ah, wallah. Nta lɛid lkulira ki d-yaf ṣṣeḥḥa d lehna qabel. Nezla, iba lkulira-nni nezla-yas, nuɣ-d lqecc, nefreḥ a sidi, tawenza taseɛdit iga Rebbi s lehna, lkulira ɣ-d-yafen ṣṣeḥḥa d lehna. Qqaren-ak ufan cwiṭ lkulira deg waman. Setḥan ad d-inin ufan cwiṭ deg waman deg lkulira, d lkulira. Tsemma d lkulira akk. Ya baba. A winna, mi lkulira-agi, ɛni d ayen tekcem, ɛni d ayen tekcem deg unag leɛyudat? D lehlak. Xaṭi, tura qabel ad s-nfiti daɣen. Ṣafi, daɣen, tura obligé qabel ad s-nfiti lkulira-agi. S-nfiti, ad s-nezlu. Ad d-nmekti, ad nerru kulira. Rru kulira. Rru kulira. Ad d-uɣal. D lɛali. Allah, d lɛali. Lɛali ur mi yeṭṭef deg leɛwayed-nsen. Allah. Am nekkni tura neṭṭef deg leɛwayed-nneɣ. Allah. Suma truḥ kan. Par exemple, ma ddmeḍ lkulira-agi truḥ, nerra-tt-id. Ayɣer ad truḥ leɛwayed-nneɣ? D tajaddit-nneɣ? Iwacu? Tesma ẓiṭṭun lkulira-agi? Zik tdimudi, après tuɣal tura la mode. Zik, tella lkulira-agi zik. Tesma mi aseggas-agi tuɣal d la mode d ayagi, lkulira d aya. Ṣafi ad uɣalen les dinosaures da, tuɣal kullec à la mode. A winna, wagi d lehlak akka ihdu Rebbi, ah. La liwa. Kulira! Xaṭi, la lkulira d lehlak, la lkulira d yir lɛebd. Xaṭi. Ad nehder cwiṭ, ad nettemsefham aṭas. Lkulira-agi-nni d lehlak. Tesmu kif kif ara. Xaṭi, nekk a xuya ad ddmeɣ lehlak, ur ttaddameɣ ara yir lɛebd. Axaṭer lehlak-nni tura akka ikcem ar daxel iɣsan-ik. Salam ɛlikum, ad truḥeḍ. Mi yir lɛebd, ay aḥbib, akka ikcem ar daxel iɣsan-ik, d asufra akka isufra, ur ttemsaḍ ara. Ad teqqimeḍ ur aṭunt. Yerna ḥqer bark lkulira-agi, ssneɣ-tt. Ha? Ssneɣ-tt. Ḥqa-k-id msalem ar timi d-kecmeḍ, neɣ? Ama tessneḍ lkulira, ma thelkeḍ, tebɛed thelkeḍ lkulira. Ur thelkeɣ ara, ssneɣ-tt. Amek? Ssneɣ-tt. Lkulira d lehlak, a wladi, amek tessneḍ lehlak? Ur thelkeɣ ara. Ssneɣ-tt. Ttwaliɣ-tt akka tesɛa ṛṛuḥ, les problèmes iɣeblan yeḥwan. Allah ibarek a sidi. Ḥawan. Nɛid i d-ifka Rebbi. Sɛiɣ lkulira. Ḥawan, lkulira d lehlak akka ɣur-k, amek ur tezmireḍ ad tt-tessineḍ ara? Lkulira-agi d-hedreɣ akka ɣur-i d tameṭṭut-iw. Ad teɣleb lkulira. Lukan ad iruḥ lkulira ɣur-s ur tt-ikeččem ara. Anti-kulira. Ussan iɛeddan ikcem-it ǧǧen ssmana yeffeɣ-d iman-is, ufu mačči d leɛqel-iw i izedɣ akk. Awal ala. Tesma après tcufa-tt lkulira diri. Lkulira! Ad k-d-iniɣ lukan ad helkeɣ lkulira-agi, ay awin ar sbiṭar, ay sersen ad truḥ tmeṭṭut-iw ay twali, ad s-iniɣ a xuya, ǧǧet-iyi ad mmteɣ s lkulira-agi, wala twali lkulira-ina. Axaṭer ad truḥ ɣur-i ur d-qqar ara ad d-tefk Rebbi ccfa. Timlilit deg uxxam. Ad, i terra wala mi ara les problèmes imi ad agi kini. Tesma d aminasi i tettminasi, aya. Yuɛer lḥal. Ɛni ur tezwiǧeḍ ara? Ha? Ɛni ur tezwiǧeḍ ara? Leɛmer. Fayagi ur tessineḍ ara lkulira. Leɛmer. Fayagi. Nekk lkulira-agi serseɣ-tt kan, d lehlak kan, d ccɣel style Ebola akked lkulira. Ur tezwiǧeḍ ara? Leɛmer akk, leɛmer akk ur zwiǧeɣ. Ma tufiḍ, ur tufiḍ ara kan, ur tettafeḍ ara. D acu? Kečč ur tettafeḍ ara tameṭṭut, ur tufiḍ ara. Lukan, par exemple, zeɛma lɛefsa, lukan ad bɣuɣ ad zewǧeɣ, ya. Ḥawer tawḍeḍ ad afeɣ yerna mliḥ. Tin akka iqeblen ad taf tesker neɣ ad teẓreḍ mliḥ. Anda iqbel labas ala deg leflutu? Ɛni d aɣ-kan? D ṣṣeḥ, mačči akka. Mais normal, la taille mannequin. Anita? Ha? Taḍsa. La taille canapé. Hada tabouret. La taille mannequin. Ha! Acu? Yerna mi d-nɛawed lḥaǧa, lukan yebɣa ad zewǧeɣ. Aḥeq-tt-id Rebbi, ad truḥ ar mama, qqaret-as ma yezweǧ neɣ ala. Ar wanu truḥeḍ? Ar mama. Mubu. Mubu. Akken d as-teqriḥ d aneggar n gma-k i k-yesɛan. Ur tsetḥaḍ tenniḍ-d mubu. Yemma! Mama! Mama. Mama. Normal, ifuk-it-id. I baba-k? Baba, ǧǧiɣ-t kan akken baba. Xaṭi, ma baba-k modifié-t. Papa, papi, après poupée. Xaṭi, baba meskin, ǧǧiɣ-t kan akken baba. Mais mama, acuɣer i développé akk lḥal, ssawaleɣ-as mama, mama. Mais acuɣer daɣen i ssawaleɣ mama? Tsemma nekk akka d amaẓuẓ deg uxxam, neɣ? Wallah lɛaḍim. I umeqqran? Ameqqran, ça va. Ad tafeḍ ameqqran ur s-ilaq ara carte d'identité, d registre de commerce direct. Lmuhim, meqqar, ça va. Tsemma kečč akk d amecṭuḥ deg uxxam. Nekk akk d amaẓuẓ n mama akk. Tsemma ayen ad sɛiɣ yemma gar tɛerṣen, yesɛa kan keččini d rappel i d-texdem. Ih. Allah yenqes. Allah ibarek a winna. Allah yenqes a sidi. Lmudal-agi? Yeɛni ur tettɛeddi ara deg-i anti tiṭ-a. Acḥal deg leɛmer-ik? 32 sna. 30 sna. Xaṭi. 32 sna. 32 sna. 32 sna. Turu yemma-k. Allah ibarek. Yak teddun fell-am a lqaɛa, i ixeddem ubeḥri ččina, i turemt a tilawin, labas. Tḍurreḍ lqaɛa, ẓriɣ. Bezzaf, ttqerrib ara ɣur-i txedmeḍ azɣal. Normal a winna, tella lɛibad, tella lɛibad ifuyt izemren ad ḥerken, mi yeksaṭa, ttḥerrikeɣ, ttbujjiɣ, ttazzaleɣ, normal. Ttḥerrikeḍ, efk-iyi-d amgerḍ ad k-d-fkeɣ 50000, anda d amgerḍ? Ata! D idmaren ugaden. Anda akka, ulac akk ur sɛiɣ ara akk amgerḍ. Déjà tkumaṣi-k-id kaskiṭ ar deffir-agi. Tagi xaṭi d tibirit deg uksum i qelbeɣ. I tenwiḍ ɛni keččini tnesreḍ a winna, nekk nwiɣ am lehlak i thelkeḍ. D zzwaǧ i yesḍeɛfen akkin. Ah ouais? Tura kečč ad tzewǧeḍ, atriku-agi zma k-yuɣal d la niquette. Ah ouais? Neɣ am les problèmes iɣeblan iḍulan taɣaṭ leɣwaṭ ddikak la faïence teqḍeɛ aḍar-ik. Safi, safi, tebɣa ad d-tura, par exemple, zzwaǧ yuɣal, tesma yuɣal sport akk bdil n zzwaǧ. Ma bɣa ad tḍeɛfeḍ zzwaǧ. Zi normalement zzwaǧ-agi amek ara yili? Ur nzewweǧ ara akk tura akk. Normalement argaz ad yesɛu 50 sna, tameṭṭut 45. Ad ɛacen akka 50, ad ten-id-ikiddi Rebbi ad ruḥen, fukken dayen, mmuten. Ana ɣami sɛiɣ kra n problème, aql-i 7 snin, la guerre, tura sɛiɣ le droit ad taɣeɣ idrimen. Normal. Neɣ ma ad tḥeḍreḍ les problèmes. Ad tkecmeḍ s axxam-nneɣ, ad tkecmeḍ s axxam-nneɣ, talmuni qwan les problèmes. Nekkni i yettlivrin les problèmes. Ah ouais? Ad tkecmeḍ s axxam-nneɣ, ad tserseḍ aḍar-ik deg couloir, ad tḍeɛfeḍ. Sak. Ur tkecm ara, sers kan aḍar-ik, tḍeɛfeḍ mliḥ. Wagi ma wwḍeɣ kecmeɣ couloir, ad aɣ-yezmer ad ṣeddqen idammen. Amek i ttɛic deg uxxam-nneɣ tura mliḥ? Lliɣ nekkini, yella wergaz d tameṭṭut-iw. Tameṭṭut-iw, ouais. D argaz d Bruce Lee ɣur-i. Ttnaɣ. Lliɣ nekkini tella tmeṭṭut-iw, yella gma d tmeṭṭut-is. Après, llant tlata n yessetma zewǧent, ula anda zedɣen yergazen, wwin-tent-id s axxam. Après, tella yemma, tarbibt n yemma, xalti-s n baba-s, n yemma-s, n baba-s n jeddi. Din i tettili. D axxam n lyaṭac, mačči d axxam n lwacul. Xaṭi, donc, tesma tezdeɣ. Ma akken zik, axxam n lwacul i s-qqaren medden. Axxam n lyaṭac. Ah ouais. Axxam, nekkni ad d-ɛeddiḍ ɣef deg uxxam-nneɣ, ad tesleḍ i l'ambiance ar daxel. Da, da, da! Ṭala tura amek i k-d-nnan, d axxam n lwacul, tesma tettweg leɛwayed-nni n zik, tzedɣem akkit. Mačči am wigad-agi n tura di zewǧ kan, ad yawi tameṭṭut-is ad iruḥ. Nekkni ad d-ɛeddiḍ akka ɣef deg uxxam-nneɣ, ad tesleḍ ar daxel. A taɣyult, am iḥeckulen. Neɣ am l'ambiance. Nekkni, ad d-ɛeddiḍ ɣef deg uxxam-nneɣ, ma ur tesliḍ ara i leɛyaḍ, ṣafi yella kra i yellan. Ini-as ruḥen ar uzemmur ɣas d anebdu. Awa nekkni c'est un plaisir. Nekk ma ad ruḥeɣ akka s axxam tedduɣ ad kecmeɣ. Ilaq ad xedmeɣ qbel akka, ad smuzegteɣ. A xuya, ma yella leɛyaḍ ad kecmeɣ, ma tmara les problèmes. Ma ulac leɛyaḍ, donc lmeɛna-s thenna, ur tezmireḍ ad tkecmeḍ. Xaṭi, lmeɛna-s yella kra i yellan. Donc yella kra i yellan, ur tkecmeḍ ara. Ɛad ttnezziheɣ les films d'horreur-agi. Ttnezziheɣ deg la télévision. Ttwaliɣ-ten face à face. Ad qqimeɣ am couloir, atan tɛedda tmermiṭ, atan tɛedda lmeqla, atan iɛedda ujenwi, ataya umgar. Sidi, a lehna, normal, bien, saḥit, sɛiɣ tameṭṭut n gma, ad tesɛa la télévision. Ad tferrej, par exemple, ssaɛa, après ad tesles, ad iferrej wayeḍ. Jamais. Tabaɛ Van Damme, alma yenna-as-d bonjour madame. Ah ouais. Yuɣal d tamusni n Bunda. Ad d-irfed akka Bunda, ma d aḍar-is, ad s-yini madame, ma tewwet ɣer wagi neɣ ɣer wagi. Yuɣal yettawar-itt-id. Tagi d tameṭṭut n gma. Ad teẓreḍ amek i ttnaɣeɣ nettat d tmeṭṭut-iw. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, Rebbi sraɣ, a lmalayek timeɛzuzin, Rebbi d awin, awin, ɛsel sɛakawin. Akka, a winna terna tḥekkuḍ-d. Ad teḥkuḍ, ah. Ya winna tufiḍ, par exemple, ttnaɣ, teqqareḍ ttnaɣ deg uxxam, neɣ? Ah. D kečč i d argaz deg uxxam. Amek? D kečč i d argaz deg uxxam, yezmer ad tɛeggḍeḍ, par exemple, fell-as. Fimara. D kečč i d argaz deg uxxam. Quelle preuve? Ah, ayɣer ad nuɣal akk d irgazen arma yedder uxxam? Tella nettat berka. Ah. Ah ouais. Ayɣer ad nuɣal akk d irgazen, ah? Mačči d annect i d-heddreɣ. Ah. S tmeṭṭut-agi, kečč i tt-yuɣen, neɣ xaṭi? Xaṭi. Ah. Nemyuɣ. Ad d-afeɣ tameṭṭut-iw d tmeṭṭut n gma ttnaɣent, ɛni zemreɣ ad tent-fruɣ? Duxreɣ ar deffir, bon appétit, a lehna. Ah, ad qqimeɣ deg les tribunes, ur deg le stade. Asmi ara nnaɣent tlawin dinna, tettawi cciṭan maladie. Ur d-iggar ara akk iman-is. Eh, cciṭan. Ah. Ma tarumarkiḍ. Ah. Yettruḥu mliḥ ar wergaz. Qerben ma ẓriɣ. Eh, cciṭan yettruḥu mliḥ ar wergaz. Ayɣer ur yettruḥu ara ar tmeṭṭut? Sma yettagad-itt neɣ amek? Axaṭer ad tessufeɣ ubrid. Sma cciṭan ur s-yezmir ara, cciṭan. Ah. Qqareɣ-ak cciṭan yetteffeɣ la retraite, yesɛa le droit yeɛni ad yagad. Ah? Yesɛa le droit yeɛni ad yagad. Ah. Mi nehder ddewlet, par exemple, tura f zzwaǧ-agi, par exemple, yezmer ad tɛeggeḍ f tmeṭṭut-ik, yella wanda tɛeggḍeḍ fell-as. Yella wanda tɛeggeḍ nettat. Fell-ak? Xaṭi. Par exemple, nehder-d, lukan, par exemple, ad tkecmeḍ s axxam, ad tafeḍ ur d-tesseggura akk imensi, aw. Ad t-id-tesseggura akk. Ṛebbi. Ḍurreɣ-k? Ha? Ḍurreɣ-k? Ur tḍurreḍ ara. Imi kecmeḍ, par exemple, s axxam, ur tufiḍ iceṭṭiḍen-ik ur iraden ara akk. Ad ten-ssirdeɣ akk, ad gleɣ même ugad lǧiran. Awah. Ah, normal. Nekk a xuya ttɛiceɣ ɣer lehna, c'est des problèmes ar da, mais c'est un plaisir. Eh. Ah. Ad k-d-rnuɣ yiwet? Ah. Entre vous. Ah. Tettamem tiɣrit. Ar wayetma-k? Tmeṭṭut-iw. Leɛnaya n Ṛebbi. Ah, normal tekkat-iyi, nekk a xuya i d tmeṭṭut-iw wala i d tmeṭṭut n medden, ah. Tesma bɣa ad d-tiniḍ tiɣrit tella, tella. Tella, tella. Sɛiɣ ssmana tamezwarut, juste ad serrḥent kan taɣmiwin-ik gar kul ad dayen. Après, c'est un traitement. Acḥal tikkal ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ur ččiɣ ara tiɣrit, ttkuffureɣ ɣer da. Ah ouais. Ad ruḥeɣ ɣer berra, ad ččeɣ tiɣrit, ad uɣaleɣ, madame, d acu, wwet. D azegni. Ad qelɛeɣ akk iɣessan-iw. Llan yergazen tura d-ikker ṣṣbeḥ, ad yawi aqerruy-is alma d tayet-is d azegzaw, as d acu i ixemmen akka, deg la douche yeɣli. D tameṭṭut-is i d-ibrikun-is ukersi. Nekk a xuya dina la réalité. D ayen yellan, neɣ? Normal, zewjeɣ, sɛiɣ. Amek i nemyussan nekk d tagi? Ah. Dadda. Tedda deg trottoir akken tetteddu dinna. Teṭṭal-iyi ṭṭalleɣ-tt. A Ṛebbi. Walaḍ lɛefsa n un coup de foudre. Ah. Nekkni yeḍra gar-aneɣ un coup de pied. Teṭṭal-iyi-d akka tzum-iyi-d, nekk ruḥ ar dagi, ruḥeɣ. Nekk ma txedmeḍ ɣur-i d ameddakel, nniɣ-as ad nexdem, aql-aɣ dagi fi xidmat lwaṭan uẓiya ben Ɛrus. Bien sûr, ad nexdem. Après truḥ texṭeb-iyi-d. Ṣafi, nettat i k-id-ixeṭben. Ruḥeɣ-d am-is lgaṭu inu deg uṣalu. Allah ibarek. Ata tɛaz n lgaṭu, après ini-as baba mazal-it meẓẓi, d aleqqaq. Ar d imɣur ad wen-t-id-nefk. D ṣṣeḥ, ur k-ibɣi wara leɛtab, ur k-ibɣi wara leɛtab deg temẓi, eh. Après, imaren démarrer les problèmes. Yerna, kif kif i kun la taille s tmeṭṭut-iw, yiwen lmul. Nwaḍer. La, yiwen lmul, yeɛni. La ilaha illallah. Nwaḍer, kečč d ufrijidir-nneɣ, la taille. Xaṭi, afrijidir, xaṭi, tɛeddaḍ-as akken cwiṭ. Tameṭṭut, kif kif i kun diri. Ɛni zemreɣ ad dduɣ yid-s akka deg ubrid ad ndukkel? Ah. Terwi wala tmara. Iwa, acu tsetḥiḍ zeɛma, neɣ amek? Ad tban ar zdat, ad d-akka-ddu. Ma ndukkel kis, par exemple, ad d-nels taqendurt blanc. Ah. Tamellalt. Après, ad nels noir akkit. Ah. Amek i tban ar zdat? Ah. C'est une grande beauté. Ad d-tiniḍ taqendurt i yesɛan tafawet. Yeṛwa uglim tiɣri. Eh. Yeṛwa uglim tiɣri. Ya xuya, c'est un plaisir. Bien. Nettɛici, nesɛa les problèmes, d tiɣrit. Lḥemdullah. Bien. Eh. Fondami tuɣal. Lɛebd ur tettnaɣ tiɣrit. Ah. Yettryusi wara. D ṣṣeḥ, lɛebd yesɛan les problèmes di ɛnakina. Ah. Eh, tnuḍ ɛni di fakan ahi gar tafat. Ah. D les stages, d les stages. Nekk bɣiɣ ad sweɣ aman, keččini ur tesɛiḍ ara dagi, qreb-d ar dagi tura wali. Ah. Ad teṭṭfeḍ, xaṭer teqqimeḍ dihinna. Après, imal lḥal tedduɣen ar dinna. Bezzaf. Ah ouais. Teṛam belli xemmem taɣect fell-as? Tesma tessefraweḍ i bɣa-d-iniɣ. Ah. Uqbel ad tzewǧeḍ, neɣ ma tzewǧeḍ? Deg mi zewǧeɣ, wala sefraweɣ, après ad d-rnuɣ tayeḍ ad tt-ssufuɣeɣ les albums. Tesma ad d-rnuḍ tayeḍ i bɣa-d-iniɣ. Ah, xemmeɣ taɣect fell-as, qqareɣ-as, A ṭṭbib dawi, aql-i deg rḥala, uɣeɣ tameṭṭut deg-i tettgalla. Kecmeɣ yiwen yiḍ lawan imensi, sawleɣ i tmeṭṭut ɣileɣ ad yi-d-tseqqi. Teṭṭef-iyi deg lexnaq, tewwet-iyi ar ṭṭaq, ɣliɣ tinegnit nnig tcebrit. A ṭṭbib dawi, aql-i deg rḥala, uɣeɣ tameṭṭut deg-i tettgalla. Cetkaɣ i baba-s, ɣileɣ ad tt-id-yenhu, netta yeqqar-as ḥader ad kem-yernu. Aɣli deg lkarṭa-s alamma yettru, seɣli-as tuɣmas akken ad as-yecfu. Ala. Amek? Allah ibarek a gma, Allah ibarek. Barek fik! Bien, Allah bien. Amek? Sefru, tesma kan tura fehmeɣ-d, mi iḍul-ini contre-ik, aya. Ini-as, aḍeggal-ik waqil issen akken ad ḍas tuɣmas. Ay, tusa tḍeggalt-iw s axxam. Taḍeggalt-iw teqqim dagi, tameṭṭut-iw dagi. Nekk senndeɣ dinna, kesleɣ. Dégoûtage, sondage, lmanaj, lhiraj, lkufraj, abaraj, ɛyiɣ mliḥ. Après, tebɣa ad tesbeggen i yemma-s belli nemyeḥmal. Tesɛa lḥeqq. Après, tessawal-iyi-d, wa leɛmer. Neɣ a Rebbi. Wa zuzu. Leɛmer, toujours tessawal-iyi-d i yibki. Leɛmer. Nenḍer imeslayen-ik, yeɛni. Aleɣwi, aleɣwi. Nek, lukan, par exemple, par exemple, ad d-iruḥ yizem ar nekk d ameɛmar. Mačči ad xedmeɣ. Dadda. Lukan d nekkini, ad s-d-hedreɣ ṣṣeḥ, ma d agla, par exemple, tura, xaṭer makina. Tura ttagad lɛibad f iḍulan-nsen, tlawin-nsen uqbel lwaldin-nsen. Ttun-ten akk medden akk, d ayen i yellan. Nekk nɛas lukan ad iruḥ yizem ar kemm d yemma-m, ad d-semneɣ izem-nni. Afaked d afaked. A sɛiɣ taḍeggalt ay aḥbib, sɛiɣ laṛuja tiḥeckulen zmek. Dadda, ad k-tebda truḥ aller sans retour. Ah oui, donc, mi tura ččiɣ tamsalt. Donc, ini d-hedreɣ deg ṣṣbeḥ akked iḥeckulen mačči d keččini. Ttfuḥun-d. Ah, d acu, d ayen kan i bɣiɣ ad ẓreɣ. Kemmel ihi tura kan ad teṭṭerṭer, kemmel. Tura kan ibes kan ad ruyusiɣ zzwaǧ-iw. Ilaq ad rru zzwaǧ-iw. Tma ternuḍ. Dernuɣ teqqar-ak tameṭṭut ilaq ad teddes tmeṭṭut. Dernuɣ tayeḍ, mačči d lehna. Am wa steɛfun idisan-iw, iɣessan-iw, ah! D lɛali, ah. Tma tebɣiḍ zeɛma lstil-nni ad tenɣeḍ deg snat yid-sent, kečč ad teqqimeḍ deg berra ad tettferrijeḍ. Leɛsel ur thennaḍ ara. Ad qqimeɣ ad bronziɣ. Lɛali. Ad nɛeṭ ksna di-sen. Yerna kan xedmeɣ tameɣra light. Amek? Tameɣra-nni zik. Tameɣra-nni à l'époque. Ala. Uraren lxalat abendir. Kan akka. Ma teṛṛum arki timɣarin zik, ad tt-id-ɛerḍ ar tmeɣra, ad d-tawi taɣaṭ. Tettawim am taɣaṭ yid-s ar tmeɣra, normal. Nniya, nniya kan. Ad tt-tawḍem ad tt-teqqnem afir agwin, afir tqaɛet ad tt-tehka. Ad d-awḍeɣ ɣur-k d isli, kulci mebruk, ncallah amenzu d lɛebd ad tuɣal. Ncallah amenzu d aqcic, i qqaren. Amenzu d lɛebd, yezmer ad d-iffeɣ tura d timsaḥa. Wallah, la. Après, même tiqcicin ma teṛṛum arki zik, amek i ceṭḥent teqcicin. Ɛni yella lmizan-nneɣ? Ur sɛiɣ ara dderwa, ma ad d-refdeɣ aqerru-is, balak din i yella lmektub-is. Xaṭi ad tt-nɣen. Ad tt-nɣen. Ad tt-nɣen. Ad tili lḥaǧa deg lqaɛa, ad tt-tfiksi, ha-tt akka. Kan akka. Après tura amek i ceṭḥent. Wagi d lemri. Hey, par exemple, tesɛa tameɣra anda nnaḍen. Ur s-teqqar ara ruḥ ad s-nefreḥ i Muḥend Ṣaleḥ, Lɛerbi, Qasi, Lbacir. Xaṭi, ɣur-s d lkumba i tesɛa, d lkunkur. Amek i s-teqqar uqerruy-is? Ad teffeɣ Ṣaliḥa ad tesɣerṣer. Tesma lstil-nni ad truḥ ad tennaɣ aya. Mačči ad truḥ ad tefreḥ. Ma les jeunes, les jeunes zik, amek i ceṭḥen, amek i s-iḍebbalen, kan akka. Llan kra tura, kra féminisé. A Laṭif. Amek i ceṭḥen? Kan akka. Yerna k-d-ihedder, oh, tma ɣ-k-ttayed ɣer bkiya. Wallah lɛaḍim ad s-iniɣ d mama. Kan akka, wallah. Même la photo, xedmeɣ la photo n zik, ah. La, la, wallah, akken. Ad ddmeɣ la photo n zik, akked Rebbi, ad ddmeɣ tamɣart, telsa taqendurt almi d dagi, taqendurt n plastik, tewwet-as-d tqacer-nni zi askar daxel. Ya dadda! Ad tferreq acku dagi, d la tronçonneuse. Ad texdem yiwet tzerz dagi, ad d-ternu yiwet tzerz dagi, ad texdem zzih-nni la 40, zzih n umutur. Après, argaz ad d-yels aserwal i padalifu. A sidi. Winna zik à la mode, aserwal i padalifu. Ha? Winna zik à la mode, aserwal i padalifu. Ahrawan i yelrjul-nna. Winna zik à la mode, winna. Acu la mode? Padalifu? Ḥya winna zik à la mode, a sidi. A zik ulac trisiti. Ad d-ikker ṣṣbeḥ zik, talmud ahrawan ukessar, yezmer ad t-iles syagi, yezmer ad t-id-iles syagi. Ça dépend. Tfehmeḍ? Après, amek i xeddmen la photo zik? Par exemple, kemm d tameṭṭut-iw. Ha? Neɣ kemm. Dayen, ṣaḥi. Akken amek i xedmen la photo dayen, non? Amek i xedmen la photo? Kečč d argaz, ruḥ. Akka i k-teqqar, puisque aql-ik zik d irgazen i meqqren fell-awen. Ilaq lhiba. Lhiba, s tin akk. Ruḥ. Ad ak-d-iniɣ. Un, deux, trois, xdem la photo. Ruḥ. Un, deux, trois.